Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni program ding ahihleh i khopi sunga school te pandemic ziakin a khak chipin a om a. Hiai hun sunga student ten bang hih ua, bang sem ua chihte theih uthuai manin a amaute tamlou chik dotna i nei ding a. Student te'n a hun a zat dan uh bangchibang hia, huan a mobile phone in a bangchituk a a hinkhua uh ahihkeileh a laisimna uh sukha chihte theih uthuai manin a amaute toh houlimna saulou in a i nei ding. Tuin a hiai a naupang student thudot ding i neihte uh lak ah hiai a masapen ding in a hiai ka kiang ah Chingnunsiam om a, amah ahihleh tuma lam a social experiment i neihna uh leh i na zat tak uh ahi a, dotna saulou in a i nei di. Siam, nang school na miss ta hia, school kai na ut nawn ta hia? Kikai thei di leh chu ut thou. Kikai thei di hileh ut nawn thou maw. Nang kha koi a kai, huai chiang a class bangzah chih non gen thei diam? Lalpuithuai Foundation School ah kai ing a, class 6. Class 6 maw. A chih leh tua na school kai louh sung un a, bangchi'n a class, online class chih khong om e, bangchi'n a na sinsakna hon pia uleh? Online class nei zel ung a maw. A zoh, test khong leh bawl zel online a maw. Note copy di khong hon send zel uh, huai chiang a kou copy zel maw, huai zoh video khong leh hon send zel chun huaite kha kou, amau explanation hon piak chun maw, huai video a, huai kou ngai zel chiang. Hi. Oh, a chih leh online test na hih chiang un a, bang a chih leh, hoih hun tawk in na thei a, nang muhdan in a na siam thou hia? Thei hau. Online chih chu inn a test di hi chi na maw. Huai chiang in a, bang na chih a bu khong et na sawm hia? Ai chu sawm zel lou. A bu chu en mawkmawk lou maw, hoih lua. A chih leh na online test te uah kha na pass hia leh bangzah, grade bangzah khong na mu a leh? Ha, pass zel thou. Ai, pass zel maw. Na nu leh na pa min non gen thei diam? Ka pa min ahia leh Ginkhankhual ahia, ka nu min ahia leh Ruby. Nou koi veng a om? Bungmual Siloam veng. Bungmual Siloam veng a maw. School kai theih nawn na ding in a, bang poimoh hi'n na thei a leh nang ngaihdan in a? Ka thei tuan kei. School kai theih nawn pah ding na gingta hia, Siam? Gingta khollou. Kipahhuai e aw, Siam. Hiai teng hun sak dia. Tuin a, midang khenkhat dotna i va nei nawn di. Hiai a Siloam veng Bungmual mah khat a kituak nawn a, na min non gen thei diam? Chingnunhoih. Chingnunhoih maw, Nun, nang class bangzah hita? 6. School kai louh nuam na sa hia leh? Nuam sa thou. Nuam sa thou maw. Ahihleh na school min non gen thei diam? Harmon English School. Class bangzah hita nang? 6. Class 6 maw. School na kai louh sung in a bang na hih a leh? Hih di diam lou khol kei. School na miss ta hia leh? Miss thou. Miss thou maw. A chih leh bang ziak a school kai lou na hi uleh chih non gen thei diam, bang ziak a hi dia? Laisim di tam thei lua. Laisim di tam thei lua maw. Ken lah coronavirus ziak ka sa. Ei voi maw. Coronavirus ziak a school kikhak maw. A chih leh, hiai kha, school hong kihong nawn ding in a na gingta hia? Gingta khollou. Gingta khollou maw. Na nu leh na pa min non gen thei diam? Ka pa min Khup Wilson, ka nu min Vungmuankim. Nang kha tua class 6 hi chin a, kum nawn chiang in a class 7 hi ding na kigingta hia leh? Thei kha. Na teacher te un a bangmah hon gen khollou hia? Exam, final exam om di chih dan khong. Chih bangmah omlou maw. Kipahhuai e aw, Nun. Bye. Bye. Hiai a, pipi toh, hiai a ana tu om a. Nang na min bang a leh? Chindeihkim. Chindeihkim maw. Chindeihkim nang, school na kai ta hia? Kai. Kai ta maw. A chih leh koi a kai e? Ebenezer Academy. Ebenezer Academy a maw. Nang class bangzah i ta? Class B. Class B maw? Yes. Wow. ABC 1, 2, 3 te na thei ta hia? Iya. Thei vek ta maw. A chih leh, na school kai louh sung un a nang lai na sim hia leh? Homework an piak chiang un ka sim zel. Homework an piak chiang sim zel maw. A chin deh nang kha, school kai na ut nawn ta hia leh? Ut nawn ta maw. Na school kai louh sung un la bang khong nang na sem zel leh, pipi te na panpih zel hia? Oh, sorry. Pipi te khong panpih zel maw nang. Na thumang hia leh nang? Thumang maw. Chibai, chibai. Hiai a, Dorcas Veng a. Hiai naupang fel tuang mahmah mah. Nau na min bang a non gen thei hiam? Lalboi. Lalboi maw. Lal nang school koi a kai a? Dona. Dona maw. Class bangzah i ta? UKG. UKG maw. Wow. Nang 1, 2, 3 bangtan na thei ta leh? 100. 100 tan maw. Wow, siam ei. Nang school na kai louh nau a sawt ta hia? Thei lou. Sawt thou ta hia? School na kai ut nawn ta hia leh? School kai ut nawn ta maw. Na school kai louh hun sungin maw, nang bang khong na hih zel leh? Bek a, school kai lem khong kinei. School kai lem khong kinei maw. U te khong toh hichia kimawl maw, u te, u na nei hia leh? Nang a chih leh maw, school kai nawn pah din a ut ta hia? Hi. Ut nawn ta maw. Na mu kha ngei hia na teacher te? Mu kha ngei lou maw. A chih leh, phone apan khong in a, homework khong na hih kha om hia leh? Phone apan khong a homework hon pe zel uh hia? Oh, huaite, na test kha hia leh nang? Phone apan a test nei maw? Thei lou. Thei lou maw huaite. A chih leh school kai nawn pah di ut nei voi maw nang leh. Kipak, handshake. Hiai a, i nau in a meh di khong a khai tittit a mah. Sau lou chik in a dot nai nei dia. Nau hiai in meh te koi a na va lei a? Ka nu kiang a. Na nu kiang a maw, na min non gen thei diam? Lianthian Suan. Lianthian Suan maw. Suan nang kha koi a school na kai a leh? Covenant a. Covenant a maw, class bangzah i ta e? 6. Class 6. A chih leh, school kai na ut nawn ta hia leh? School kai ut nawn ta maw. A chih leh na school kai louh hun sung un a, bangchi bang khong in a hun na zang a leh? Bangchi bangchi lem tuan kei chia. Ka nute sawlna khong a pai zel, huchi khong hi leng. Na nute panpih zel maw. A chih leh online class khong na nei uh hia? Ha, nei la. Online class bangchin na nei ua leh? Amau phone an khak un chin huaite gelh lel. Game khong na kimawl sek thou hia? Iya. Kimawl ngei lou maw. School hong kihong nawn pah din na gingta hia leh Suan? Ha. Ka gingta thou maw. Na teacher te khong un a na kai louh hun sung un a, bang a hong visit, home visit khong hong bawl kha uh hia? Bawl lou. Bawl kha lou maw. A chih leh online a homework khong hon piak te khong uh hih zel nei voi chihna nei voi maw leh. Test la na hih ngei uh hia? Iya, hih ngei lou. Online test om ngei lou hia? Ha. Tuna exam di bang om ta leh pass din na kigingta hia? Ha, ka kigingta. Kigingta maw, siam lua, hoih lua, Suan. Tua koi mun a na pai ding na, na inn uh koi lam a? Dorcas Veng, Bethel area lam. Oh, na nu leh na pa min non gen thei diam leh? Ka nu min Niangbiakching, ka pa min Thianmuanlian. Oh, kipahhuai e, Suan. Bye. Hiai a, naute nih cycle ana tai uh maw, amaute dotna sau lou nei dia. Na min uh non gen thei di ua maw? Ka hming chu Malsawmzuala. Malsawmzuala maw, nang la? Simon a. Simon a maw. Malsawm leh Simon ahi ua. Nou koi a school kai chih non gen thei di uam? VK Tona High, class 7. Class 7. Don Bosco. Don Bosco class? 4. Oh, class 4 maw. A chih leh, school na miss ta uh hia leh, school kai na ut nawn ta uh hia? Oh, chak ve thou. Chak lutuk maw. Nang la? Oh, chak ve thou. School kai lou a nuam hia leh? Nawmna chin a awm a, nawm lohna pawh a awm. He, nang la? Nuam lo. Nuam lo maw. A chih leh school na kai louh sung ua bang hi zel, chia cycle khong tai maw, bang hi ua nou, na school kai louh sung uh? Inah kan awm a maw. Chuan, a changin cycle kan khalh a. Online class te kan nei. Kei chu phone te ka khawih inah. Phone maw. Game kimawl gige maw leh? Oh. Na kai louh hun sung un a, na teacher te un a online class ha, hiam i chih leh online test chih khong hon neihpih uh hia? Oh, nei. Nei, nei gige maw? Oh, kan nei. Na pass zel leh? Oh, pass. Pass gige maw? Oh, pass. Grade? B. Grade B maw? Nang. Tua nou, koi lam pha dek? Kan haw dawn, inah. Inah maw? Koi a haw? Khutah kan khalh a cycle. I cycle tai maimai maw. Kipahhuai e aw. Bang a na min? Chingmuansiam ka hi. Chingmuansiam maw. Nang koi school kai? Saint Paul's. Saint Paul maw. Ahihleh, i class bangzah na hi ta leh? 10 sim lel tua. 10 sim lel maw. Pandemic ziakin a school hong kikhak a maw, hiai kha bangchin a nang hun na zang a leh? Online class la lel chih di. Online class maw. Bangchin a hon hihsak ua leh online class a lungtunhuai na sa hia leh? Tunghuai tho. Lungtunhuai tho maw. Online class banah online exam, online test chih khong om hia leh? Khatvei chu om kha ta. Bangchi na sa leh online test kha, hoih hun tawk in na thei? Hoih hun tawk khol kei. Nang muhdan in a online class khong i chiang na lak te uh kha, bang a, nang a theihna bangchi tuk in a hon behlap a, tuna exam di bang hi lechin na kimuang hun tawk hia leh? Kimuang khol lou. Kimuang hun lou maw. A chih leh, tuition khong la khol lou maw? La lou. La tuan lou. Bangchin a hun na zang a leh? School na kai louh sung. Ina om la. Ina om hi mai maw. A chih leh, mobile, tulai in a mobile khong a thang mahmah maw. Mobile games khong ahihkeileh, social media bang khoih theih di tam a tam maw, huaite, nang bang na chi na zongsang hia? Zongsang tho ve. Zongsang tho. Khoih tho maw. Bangchi na sa leh na laisim kha hon effect ban hi'n na thei a? Thei. Thei effect maw. La. Effect lua maw. A chih leh chu khoih tam lou di hi mai ve maw leh. Kipahhuai. Oh, hun hoih tak non piak ziakin a. Tuna midang khenkhat bang leh dotna i nei kual lai di. Na min non gen thei diam? Ka min ahihleh Marina Tingailin. Marina maw. Nang koi school kai? Tui Saint Paul a ka kai maw. Class 11 arts ka sim lai tak e. Oh, hiai pandemic ziak un a school tengteng a kikhak a maw, hiai kha bang a nang, na laisimna lam bangtan in a hon effect ban hon sukha in na thei a leh? Lekha sim lam hong sukha tho maw, ti online class i ti leh, teacher te hong explain dan toh, school hong explain dan kibang ta lou in ten lekha hong sukha sek a maw, assignment ho leh ei ngen a haksa kisa ta. Teacher te om lai kha chu ei teacher ten a hong explain uh en kibawl thei hi maw. Tui chu ei ngen a bawl di haksa kisa thim ta tui chu maw. Oh, hi. Huai hi na bang a, nang muhdan in a, school khong hong kihong nawn pah leh na chia bang a na ngaihdan? Tua chu, school hong kihong pai an lan, teacher te toh hoih deuh a khatvei revision bawl kit di maw. Ti lesson leh tampi ki lost ta maw. Online class haksa kisa tho in ten. Tuna, 11 na hi a, 12 hon promote leh uh bang a na ngaihdan, hoih din na gingta hia, ahihkeileh na kimuang hia? Kimuang chu kimuang lou maw. Ti, class 11 bang ki om kit ding leh uh tu mi nga chang leh. Haksa tho kha. Na school kai louh sung leh bang na sem a leh nang bang khong na hih zel? Class ka la a zoh leh an vel kihon din maw. Notes kizik a, zik cheng chui mai. Oh. Mobile games khong na zongsang tho hia? Lam chu bang khat lou, khuti lou. Oh. Social media leh khoih lou? Social media chu khuti zel maw. Ti game vo ho chu va ki maw khel lou. Mobile phone in a, bang a na laisimna hon subuai ban hi'n na thei a? Subuai tho ti, lekha i sim gut vel leh maw. Mobile khoih di bep bep lungthim maw. Ei, maw. A chih leh chu khoih tam lou mah a hoih pen ei ve maw. Kipahhuai na hun hoih tak non piak ziakin a. Kei leh kipak. Nau nang na min bang? Lamthianhoi. Lamthianhoi maw. Ei nang class bangzah na hi ta leh? Class 5. Koi a kai? Saint Paul ah. Saint Paul ah maw. Ei na nu leh na pa min non gen thei diam? Ka nu min ahihleh Ngaithiankim intin ka pa min ahihleh Ginlinthang. Ei school kai lou nuam na sa hia bangchi na sa leh? Nuamsa thou. Nuamsa, nuamsa maw. Nuamsa. A chih leh school kai lou sungin a bang khong na hia, ei ta nuam na hia, nuam na hi chi sak? Kimawl. Kimawl. Lawmte toh. Kimawl. Kimawl, nuamsa maw. A chih leh school bang kai thei nawn ta, school kai nawn ta di hong kichi leh, na kap diam leh? Kap lou e. Kap lou di maw. Lawmte khong kingai di in chin. Ngai ziak a. Pai maw. Kai ut. A chih leh, bang a nang hiai na kai lou hun sung un a online khong in a teacher te'n a assignment khong, homework khong ahihkeileh test khong hon hihpih zel uh hia? Hihpih zel. Homework khong leng pe zel. Oh. Saturday chu. Test la? Test maw bawl khin ta chin khatvei bawl zou khan. Na pass hia leh? Pass, ah. Pass maw? Bang grade na mu leh? Theilou, amau nuai khong hong pe lou chin. Ka nute khong chauh in en. Na nute khong chauh in en maw? Nang la mobile khong na kimawl zel hia? Kimawl zel. A tangtang chauh a leh. Ka nute'n tulai khong online ziak a hong phal nawn lou. Oh. Thei. A chih leh school hong kihong nawn pah na deih hia? Hong chu ut, lawmte khong toh kimu di in chin ut. Ut maw. Lawmte miss gawp ta maw. Miss. Kipahhuai. Hiai teng hun sak ding a. Amau hon gen bang in a, school kha miss chiat uh ahi chih kha i thei a. School kai nawn kha ngaklah mahmah mai uh ahi a. Huailou in a, mobile phone i chihte bang in leng, laisimna naktak a effect ban ahihman in a, hiai entu kuapeuhmah in i theih ding ahihleh, mobile games te ahihkeileh social media te kuapeuhmah student i hih sung a khoih kidam chiat ding in a i kingen a, huan a school bang leng hong kihong nawn pah lamethuai hi. Hiai teng hun sak di, kipak e.